Maranata, Señor ta biniendo, 18 di yüni Sabiduria ta nesesario pa e wardadónan di Sabat Mira, Mi ta manda boso manera karné meimei di lobo. P'esei, sea kouteloso manera kolebra i inosente manera palomba. Mateo dies versíkulo diesseis Ora ku e práktikanan di e pueblo no ta denta den konflikto ku e lei di Dios, bo tin mag di konformá bo mes na nan. Si e trahadónan faya di hasi esaki, nan lo no stroba solamente nan mes trabou, pero nan lo pone piedranan di trompeká den e kaminda di esnan kende nan ta trahando p'e, i stroba nan di aseptá e bèrdat. Riba djadumingu tin e mihó oportunidat pa esnan ku ta mishonero, pa nan por tene eskuelanan dominikal i pa yega serka e hendenan den e manera di mas simpel ku ta posibel, kontando nan di e amor di Hesus pa pekadornan i siñando nan e Skrituranan. Awor aki e wardamentu di e djadumingu no ta e tèst. E tempu lo yega ora hende lo no solamente prohibí trabou riba djadumingu, pero nan lo purba di obligá hende pa traha riba djasabra, kual ta e berdadero Sabat di Dios, i nan lo obligá e hendenan pa duna opservansia na djadumingu òf pa pèrdè nan libertat i nan bidanan. Pero e tempu pa esaki no a yega ainda, pasobra e bèrdat mester wòrdu presentá mas ampliamente dilanti di e hendenan komo un testimonio. E lus ku mi tin ta ku Dios su sirbidónan mester traha suavemente, predikando e bèrdatnan grandi i presioso di e Beibel, Kristu i Kristu krusifiká, Su amor i Su sakrifisio infinito, mustrando ku e rason pakiko Kristu a muri ta pasobra ku e lei di Dios ta inkambiabel, e ta eternal. E berdadero Sabat, kual ta e djasabra, mester wòrdu siñá di un manera firme. Pero tene kidau kon bo ta atendé ku e djadumingu idólatrá aki. Djis un palabra na esnan sabí ta sufisiente. E evitamentu di traha riba e djadumingu no ta nifiká ku lo bo risibí e marka di e bestia. I kaminda esaki por avansá e interesnan di e obra, e mester wòrdu hasí. Nos no mester hasi tur nos esfuerso pa traha riba djadumingu. Ora ku esnan ku tende i mira e lus di e berdadero Sabat tuma nan desishon riba e bèrdat pa warda Dios su dia santu, difikultatnan lo lanta, pasobra medidanan lo wòrdu tumá kontra di nan pa ataká nan, pa obligá hòmbernan i muhénan pa transgresá e lei di Dios. Aki nan tin ku para firme ku nan lo no violá e lei di Dios. I si oposishon i persekushon kontinuá determinadamente, laga nan skucha na e palabranan di Kristu, kual ta, Ora nan persiguí boso den e stat aki, hui bai na e otro. Mateo dies, versíkulo 23.